Wie die Palz entstanne is, vun Hanns Glückstein. Vor Zeite hot uf dere Erd de Winter s ganze Johr gewährt. Eisklumpe waren an de Ohre, beim Kisse is mer zammegfrore. Un s sin, wann eens mo fortgetrampelt, Eiszappe aus de Nas gebampelt. Die Mensche hawwe ganz verdattert, vor Kält in ehre Hehle gschnattert. Eens hot das annere als gekitzelt, wann's draus mo gar zu arg gebitzelt. Do war noch kä elektrisch Licht in denne Wohnräum eigericht. Kä Streichholz un kän Kachelofe hot mer ach domols agetroffe. Do hot de Gasmann net, der Bese, die städtisch Gasuhr abgelese. Un s is net, wie in heilige Dage, s Gewitter in de Gaspreis gschlage. Die Mensche waren domols wild un net e bissel eigebildt. Die hawwe in de Hehle gsesse un rohe Bäreschinke gesse. Kääns hot sich noch die Nas geputzt un fer de Dorscht am Schnurrbart gschlutzt. Pfui Deiwel, is jo des e Volk, hot uf re dicke Wetterwolk de liewe Gott uf eemol gsat: Domit, do werd jetzt Schluss gemacht. Drei Dag lang fescht die Engelsschar im Himmel dann am Schaffe war. De liewe Gott hot kommediert, die Engel hawwe modelliert, gebosselt, gschnitzelt un gebappt, bis alles sauber hot geklappt. Wie drowwe in dem Wolketempel war fertig all der schäne Krempel, do hot de liewe Gott exakt sein Reisekoffer vollgepackt, denoch uf so'me Reheboge sein Hawelock schnell agezoge, un s hot noch kee Minutt gewährt, do war er beinoh uf der Erd. Uf eemol, mitte in die Quer, do rast jetzt so'n Komet doher. Geblendt vun dem seim Feierglanz, do is er gsträft an dem seim Schwanz un bauf dich bei dem harte Puff, do war sein Muschterkoffer uf. Un s is de Inhalt froh un munner geborzelt uf de Erdknopp nunner. Die Städt, gebappt aus Stää un Lehm, die Hinkelställ, die Quetschebääm, die Mädcher mit de blonde Zepp, die Rose un die Grumbeerknepp, die Streichholzschachtle, s Korn un s Gras, die Ausputzdicher fer die Nas, die Rebsteck, Strimp un Winzerkappe un Karsch un Bluck un Kinnerschlappe, e Fläschel mit Humor un Lache un 1040 annere Sache. Do hot er gflucht bei der Entleerung: Des is jetzt noch e schäni Bescherung. Er hot de Koffer zugeklatscht un s Schloss mit Schenne zugebatscht. Un dodurch hot im Koffer unne er später noch e Fläschel gfunne, wu en Engel, so en Menschehasser, hot vollgfillt ghat mit Babbelwasser. Un dass der Koffer seinerzeit sich ausgeleert bei Pälzerleit, des is ganz zweifellos fer mich. S wär annerscht sunscht der Länderstrich. Denn wär des Babbelwasserfläschel noch gfalle aus dem Reisetäschel, dann wären ach die Pälzer lauter im Schenne, Babble un Geplauder. So aber is des Völkche still, mer heert ke Streite un Gebrill, denn in dem Ländche ohne Gleiche, do kann wahrhaftig keener kreiche.